أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Dulaba Touré, UDP Fans Club. N na ali saama. Bii teneŋ luŋo soomandaa la, 22nd February, April, 22nd April 2024, día 22 de abril 2024. Wolta kayira, Ala Mansa Tallaa ye n tiiɲaŋ kayira. N je kuwolu moyi kuwolu, Ala Mansa Tallaa ye a bee ke kayiroo ti. Kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. N na bankoo, Ala mu Ala yaafaa kayira la, aniŋ banku toomaalu bee. Fitinoo be daa wo daa, Ala Mansa Tallaa ye a dimbaa dubeŋ, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. N na bankoolu, Ala mu Ala ye n so ɲaatonka kendoolu la, Ala mu Ala ye n so ɲaatonka tilindiŋolu la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Saasaatoolu, Ala mu Mansa Tallaa ye i so jaata kendeyaa la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Misilime saabante fureelu, Ala mu Mansa Tallaa ye kafari niŋ neema ke, ka laajaŋo sooneeyaa i ye, ka i koomoolu sumayaa, ka ntaalu niŋ itaalu jamfa ɲoo la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Detoo niŋ koleyaa be laariŋ moo wo moo kaŋ, i be duniyaa daa wo daa, Ala mu Ala ye a fara wuli i kaŋ, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Allahumma saloo faŋo horomoo to, Quraanoo horomoo to, Salaatul Faatiha horomoo to, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to, sallallahu salli ala Muhammad. N na ali saama, ali baadimma Bulli Siise wo le ka ali kontoŋ bii teneŋ luŋo soomandaa la kotenke. A keta tili saba faamoo ti, bari tana te kayira le mu, alhamdulillah, n be Ala tentu la. N be duwaa la fanaŋ ɲiŋ message-o, a be moo wo moo dintara, Ala maa a tara kayira kono, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Hani saayiŋ Gambiya kuwo le mu, Gambiya kacaa le mu. Ala mu Ala ye n deemaa. Ala mu Ala ye n bendi saabu ɲimmaa fee, ka n so ɲaatonka kendoolu la, ka n so ɲaatonka tilindiŋolu la, ka n so ɲaatonkoolu la ko mennu ka i hakkiloo tu i la kumoolu to, i la kunuŋ kumoo la aniŋ bii taalu. I ye a loŋ duniyaa, ate mu yelema yelemaŋ suu le ti. Haa. Kabiriŋ sotoo to baŋ, fo palaasoo to baŋ. I ɲanta a loŋ na ko bii, nte ye ɲiŋ soto, saama doo si feŋ soto noo meŋ tambita nte la ɲiŋ na. Haa. Bayiri Ala la kuwolu wo be Ala faŋo le bulu. Bari niŋ i ye feŋ je i faŋ bulu kayiroo to, walla i ye feŋ je i faŋ bulu darajoo to, walla i ye feŋ je i faŋ bulu palaasoo to, ite ko, nte koolaa Ala maŋ moo kanu duniyaa, i ka i faŋ ne neenee. Haa, i ka i faŋ ne neenee. Salabata ko, Gambiya niŋ Senegal mu baadiŋ kiliŋolu le ti. Moo wo moo be Senegal, i ye baadiŋo soto Gambiya, moo wo moo be Gambiya, i ye baadiŋolu soto Senegal. Because Hanaate, a faamaa, a ye baari musoo soto le Senegal. Wo be Senegal. Ate kabiriŋ ate keta peresidaŋo ti le, ate naata wo loŋ. A baamaa fanaŋ, fo a ye baariŋkewo le soto jee baŋ, fo a ye baadiŋo le soto jee baŋ. Wolu be Senegal, Dakar. Wolu ye sanji 15 ke wo to le. A ko wolu ye sanji 15 ke Senegal. A ko bari, ate ye wolu samba hijoo faŋo la, a si ke noo wolu ye kartewo fayi Bassirou Diomaye Faye faŋo le. A maŋ londi soto jee, a maŋ kuu kesendi jee. Bari n na ɲininkaaroo be daameŋ. Tooɲaa, Gambiya niŋ Senegal mu kiliŋ ne ti, i ye a loŋ nte meeta wo fo la le. N ko bari, mansakundaa ka baadiŋyaa meŋ fo, itelu buka wo taamandi. Population-o de, baadiŋyaa meŋ be i teema, hadamadiŋyaa meŋ be i teema, population-o wo be keeriŋ ne, anduŋ wo be taama kaŋ ne. Wuluwo be mennu teema, wolu la wuluuɲooyaa meŋ be Senegal, meŋ be Gambiya, wolu be wo mutariŋ. Bari i be ɲoo kalama telefunoo to. I la ɲoo waliŋo be kontineeriŋ ka taa ɲooyaa, wo be kontineeriŋ, wo maŋ kuntu. I be ɲoo kalama telefunoo to. Bari mansakundaalu dammaŋo teema, niŋ a maŋ ke itolu mansakundaalu ti, ali a fo baŋ, Senegal la population aniŋ Gambia la population, surtout Gambia la population, i ye muŋ nafaa le soto Gambia niŋ Senegal la baadiŋyaa to, biriŋ Salabata siita mansayaa? maŋ baadiŋyaa, maŋ nafaa soto jee. Fo bataa de. Macky Sall maŋ baadiŋyaa niŋ kayira soto niŋ a maŋ ke bataa niŋ jaraboo ti. Bataa koolaa, a maŋ feŋ laa ntolu Gambiya diŋolu kaŋ. Fo bataa de. Haa. Wolu ka a miira nuŋ ko, ɲoŋ politiki patiwo niŋ n maŋ daa tiliŋ wolu la, ŋa i tiɲaa, nte te ke la feŋ, nte la politikoo te taama la, nte te ke la feŋ ti. Ɲiŋ ne ye a tinna Gambiya politicienolu doolu be jee, wolu maŋ jari feŋ na. Wolu maŋ jari ka ke feŋ ti. N ko, Bassirou Diomaye Faye, kabiriŋ a be naa Sénégal, ali nene ye a moyi a loota miitiŋ dulaa jumaa le to ka a fo i ye ko, kodoo le be ntelu bulu, n be kodoo naati la ali ye ɲiŋ ne la, niŋ n naata Sénégal, n be kodoo, kodi juwo le be n bulu, walla kodi faabirika n be wo le naati la. Bassirou Diomaye Faye maŋ wo fo moo ye Sénégal bankoo kaŋ. Anduŋ opposition kiliŋ te jee meŋ loota ka Bassirou Diomaye Faye ka a challenge ɲiŋ na ko, niŋ ali naata mansayaa la, atelu be kara naafuloo soto la ɲaadii? Haa, banku wo banku niŋ meŋ be naa presidentyaa, i buka a fo moo ye de, n be taa kodoo ɲiniŋ na n faŋo la ye ŋa a naati de. Walla n be taa kodoo manage la feere koteŋ ne la ŋa a naati. Bankoo la naafuloo, bankoo la tax meŋ ka duŋ, i ka wo le manage, i ye a control, i ye a dundi bankoo la haajoo niŋ a la bankoo la suula kuwolu kunto, bankoo ye loo a sinfuloo la. Haa, niŋ i ye juloo soto daameŋ to, wo juloo i ye a manage, i ye a je ko juloo naata meŋ kamma, a ye duŋ wo kunto. A kana a ke ɲiŋ ti ko, ka a talaa ɲoo teema, ka a ke ɲiŋ ti ko, suusuwo le mu ali be a talaŋ na ɲoo teema. Haa, fo ate meŋ be diyaamu kaŋ, bii, ate meŋ ko niŋ i ye doyi la ɲaatonkayaa dii a la, a lafita le. A tuta patii moolu le bulu. Fo niŋ ate be naa bii, ate faamaa mu millionnaire le ti, baa a ye wo le ke taa. A niŋ wo le be naa mansakundaa baŋ, ka a yitandi moolu la ko n faamaa la naafuloo, n be wo le dookundi la bankoo ye. Non, kuma doo be jee, wo mu kuma kuntaŋo le ti. Wo te hakkilimaayaa kuma faŋo ti. Ite ka loo duniyaa bee teema ka ɲiŋ ɲoŋ kuma siifaa fo because of i lafita patii doo le tiɲaa la neŋo la doroŋ. I neŋo duŋ maŋ wo barakoo soto, a maŋ wo kaati soto, ka wo patiwo tiɲaa noo i neŋo la. Woto kuma fo moolu ye meŋ importanta. Kuma fo moolu ye meŋ ŋa nafaa soto. Haa? Bari a keta jaakaloo ti de. Nte waati doolu be jee nte ka kabakuuyaa le, wallahi. Gambia politicienolu, wo le ye a tinna nte ko, ɲiŋ banku, nte maŋ politicienolu maŋ ɲiŋ banku, doolu maŋ ɲiŋ banku kanu. Ɲiŋ ɲoŋ politicien, muŋ na wo ɲanta diyaamu la moolu ye ne wo bankoo kaŋ? Moo hanaata. Moo meŋ ye a loŋ ko ite buka a ke feŋ ti niŋ a maŋ ke moo kajafoo ti. Ala baraka, ŋa ali kontoŋ. Ali baadiŋ Bulli Siise. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hani kafu ɲaatonka kendoo ɲiŋ maŋ ɲaŋ na kakaa ti sako bankoo président. Ali ɲiŋ ne diyaamoo la, ali te i kambaŋ, ali ye i lamoyi, ali ye i jiibee. How can that be possible? Musoolu ye baadiŋyaa kanu ɲaameŋ, ite faamaa niŋ musoo meŋ denta baa kiliŋ faa kiliŋ. Je, wo la dimbaalu ye tara Sénégal. A ko ate a si ke noo wo be taa wo to tumaa ate maŋ hani wuluu faa. Je, ate maŋ wuluu, ate ye wuluu wo kono, fo ate siwo ye taa sanji 50 niŋ feŋ. Je, ate maŋ wo loŋ, a maŋ, non, non. Nte Bulli Siise wo de, nte. N faamaa ye baari musoo soto Sénégal, Dakar. Haa, i denta faa kiliŋ ne la. Bari musoo ɲiŋ, Ala maŋ neema niŋ kafari ke la a ye. A ka naa le fo yaa n na suwo kono. Haa. A ye a diŋo naati jee le fo a ye musoo ɲiniŋ jee. Ntelu yaa. Haa. Because musoolu itelu ka baadiŋyaa kanu baake, anduŋ i ka i hakkiloo tu baadiŋyaa to. Haa. Musoolu niŋ keelu maŋ kiliŋ. Haa. Itelu ka baadiŋyaa kanu baake, anduŋ i ka i hakkiloo tu jee. Je, niŋ ate ko ate faamaa baari musoo be Sénégal. Je, ate faŋo maŋ wo loŋ fo ate keta président ti tumoo. A la wo binkimaa duŋ. Fo kabiriŋ ate la wo binkimaa, kabiriŋ wo diŋolu dindiŋ ne mu baa. Ate la wo binkimaa maŋ tara baluuriŋ, wo le ye a tinna dindiŋolu maŋ itelu yaa bondi. Kaatu m maŋ a loŋ, moo si ɲininkaaroo ke. A faamaa, a baamaa fanaŋ fo i ye baariŋ kewo le soto jee. Anduŋ a baamaa be baluuriŋ. Woto ate baamaa maŋ a la moolu kanu, ate baamaa maŋ a la moolu kalamuta. Musoolu ka baadiŋyaa kanu, bari ate baamaa maŋ a la moolu kanu, a maŋ a la moolu kalamuta. Haa? Bari a baamaa fanaŋ ŋa baadiŋolu soto jee, ate maŋ wolu fanaŋ loŋ. Fo ate peresideŋyaa to, anduŋ ate baamaa be baluuriŋ hani m be bii tiloo meŋ. Woto ate baamaa maŋ a la moolu kanu, a maŋ a la moolu kalamuta. Haa? Non, kuma doolu be jee, kuma doolu be jee, wolu maŋ jari kasaata. Astafurullah, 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 astafurullah. Alamaa Ala ye n deemaa kiilaa horomoo saabu la. Ala ali hakkoo boyindi bii. Samaa be jurumu kaŋ ntelu la jaŋ ne, n na update o te jamfa noo la. Kosi jiyo le be warariŋ jaŋ baake. Wallahi, so, a diyaamoo siyaata. Bari Alamaa Ala ye n deemaa. Alamaa Ala ye n tanka. Alamaa Ala ye n sutura. Alamaa Ala ye n na bankoo, Alamaa Ala ye a faa kayira la. Ala ye n so ɲaatonka kendoolu la, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Haa, bari n lafita n na kumoo kumfaa la daameŋ, baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ Gambiya diŋolu. I ɲaa be politicianoolu doolu la. Moolu maŋ ɲaŋ na karihanoolu la kumoo faŋo saata la. I ko i maŋ important. I ko n tuloo ye doo le moyi, a ka a be doyi le, m maŋ a loŋ fo i ka a fo a ye doctor le mu baŋ fo ɲaadii mu. A ko, UDP wo niŋ National Puntum Pandaŋ, wolu bee mu kiliŋ ne ti, because UDP, niŋ wolu naata mansayaa bee la kodoo soto n na daameŋ, wolu buka wo fo. N ko, ali ɲanta ɲiŋ doctor ɲininkaa la le. Haa, ate i la koridaa, wo ate faŋo be koridaa meŋ kono. Biriŋ ate be mararoo kumaasee la wo to, a ye a fo moolu ye ne baŋ, i la koridaa, a ye a fo i la koridaa moolu ye ne baŋ, m be kodoo soto na ɲaadii, m be koridaa samba la ɲaameŋ? A ɲanta wo fo la le. Walla, a ye ɲininkaaroo ke baŋ, a ye a fo moolu ye ko, biriŋ Yankuba Daabo be naa Brikama Area Council, fo Yankuba Daabo niŋ kodoo le naata, walla a be kodoo soto la ɲaameŋ, a ye wo fo moolu ye? Bari Yankuba Daabo be dookuwo meŋ na, fo ate ɲaa teyita le baŋ, a maŋ wo je? NPP kiyaamaanoolu be siiriŋ daameŋ, fo a ɲaa teyita le baŋ, a ɲaa ye a je le wolu be meŋ ke, wolu ye meŋ ke? Taali be beŋ suuda, fo biriŋ a be naa la, a ko moolu ye ne baŋ, kodi juwo le be nte bulu, m be karta kodoo kati la. Kati la. I ye a loŋ Gambia, nte maŋ a loŋ politicianoo doolu bi jee wolu, niŋ wolu be duŋ na politikoo kono, fo i ka i hakkiloo bondi le baŋ, i ye a landi, i ye tiliŋ i la haajoo la. Because ite be sii noo la ɲaadii, ite be sii noo la ɲaadii, ka a fo ko parti kaari niŋ parti, saayiŋ a ye a fo moolu ye baŋ, doyinkoolu, niŋ wolu naata mansayaa, fo kodi juwo le be wolu bulu baŋ, i niŋ a be naa la baŋ, walla fo a ye a tara duŋ kodi fabriquer le be wolu bulu, i be kari kodoo fabricate la daameŋ? A ye wo fo moolu ye baŋ? Because a ko ate laata doyi kaŋ. So, saayiŋ, doyi, ate jikita wolu le la. Bari saayiŋ doyi be kari kodoo bondi la mintoo? Bayiri ntelu maŋ kodi fabriquer loŋ doyi bulu, m maŋ kodi juu loŋ doyi bulu. Non, moo doolu be jee wolu, billahi wallahi, wolu maŋ ke politicien ti. Yoo, eke, wo maŋ bayi ɲaŋ, wo ko ate mu misilimoo le ti. Ja, misilimoo, ite ye kumoo fo. A maŋ hani sanji kiliŋo sii, sanji kiliŋo a moo baŋ. Ite kiliŋo ye naa muruŋ kotenke, m be balandiŋ meŋ kaŋ, m maŋ tara balandiŋ daliili kaŋ, m be balandiŋ faniyaa le kaŋ. Kaari ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Comme like Gambia la audit reportoo be ɲaameŋ doroŋ. Bayiri, n na presidentwo loota la ko, wo mu miiroo le ti doroŋ. Par exemple, bii, niŋ bankoo falinta, wo audit reportoo, i ye wo review, i ye a jiibee, i naata a je ko a bee mu tooɲaa le ti saayiŋ. Presidentwo duŋ ko wo mu miiroo le ti doroŋ. Haa, audit reportoo wo mu miiroo le ti. Muŋ ne be wo ke la miiroo ti? Because audit reportoo, auditoolu ka kayitoolu le taa, i ye a jiibee depansoolu mennu keta, tiɲaaroolu mennu keta, mennu maŋ ke i ɲaama. Wo kayitoolu le ka wo yitandi. Because ite taata banki wo banki to, i ye kodoo bondi jee, fo i ye kodoo dundi jee, wo kayitoolu bee ka tara laariŋ banki. So wo be ke noo la miiroo ti ɲaadii? Fo auditoolu ka sii le baŋ, i ye a miira i kuŋo la ko, kodoo ɲiŋ nangamu, a si ke noo wo le depansita jaŋ, kodoo ɲiŋ nangamu, a si ke noo wo le depansita jaŋ. Auditoolu ka kayitoolu le nooma. Haa, bundaa wo bundaa, meŋ depansita. Because hani i taata feŋo saŋ, i ka kayitoo soto jee le. I ye feŋo saŋ meŋ na, i ye wo kayitoo jiibee. Kodoo joli le fintindita, i ye wo kayitoo jiibee. So, wo te ke noo la miiroo ti. Auditoolu la report, muŋ ne be wo ke noo la miiroo ti? So, niŋ presidentwo ka a loŋ ko audit reportoo mu miiroo le ti, a si ke noo wolu si mistakeoo soto. Muŋ mistake? Muŋ mistake? So, ɲinnu le be keriŋ ntelu la Afrika. Niŋ meŋ be semboo to ka a je ko nte koolaa dimma wuluu wo bankoolu kaŋ. Bayiri wo tumoo Salabata ye a je ko Macky Sall la koolaa dimma wuluu Sénégal. Macky Sall la koolaa, moo te wo bankoo mara noo la, komi ko ali la wo minista kunteeriŋo, wo minista fuuriŋo, moo barakantaŋo, moo nafantaŋo, tiya fuufulee. Wo ka sii ka a fo ko kaari le si kayiroo sabatindi noo ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ kaari te jaŋ kayiroo meŋ be m bulu wo te koni. Wo si ke noo tooɲaa ti. Janniŋ ate be wuluu la a ye naa wo bankoo kaŋ, kayiroo meŋ be wo bankoo kaŋ, fo ate le ye wo naati jee? Ate le ye wo kayiroo naati jee? Ate sayita meŋ nooto janniŋ a sii jee, meŋ siita jee. Wo ye kayiroo meŋ naati, fo ate le ye wo kayiroo duŋ wo to baŋ, hari wo ye wo ke wo bankoo kaŋ? Ɲinnu ka tu moolu hakiloo tiɲaa la ɲiŋ kuma kuntaŋ siifaalu. Duniyaa kono moo ɲanta ka sii le ye a fo ko, niŋ kaari te duniyaa kono, duniyaa te tembe la. Wo si ke noo tooɲaa ti. Bankoo muumewo bee, ite ka moo kiliŋ ne coodi ko niŋ wo te ɲiŋ bankoo kaŋ, kayiroo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i ye a je wo be jee, kaari le be jee, niŋ kaari te jee, ɲiŋ kayiroo te soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ala maŋ moo kanu wo bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke wo moo kiliŋo ti. Ala maŋ Gambia bankoo bee, Ala maŋ moo kanu niŋ a maŋ ke wo moo kiliŋo ti. Ali ye a loŋ ɲiŋ mu kuma halakiriŋ baa le ti, ɲiŋ mu kuma nooriŋ baa le ti. Moo miliyoŋ 2 niŋ feŋ, Ala maŋ wolu doodoo kanu. Ala maŋ hakkili kende dii wo moolu doodoo la, meŋ si kayiroo ke noo wo bankoo kaŋ, fo moo kiliŋ. Ite kono kayiroo meŋ be wo bankoo kaŋ, niŋ wo te, wo kayiroo te soto la wo bankoo kaŋ. Non, non, non. Bari tooɲaa, tooɲaa, palaasoo ka moo doolu bula tanoo fo la le, i maŋ a kalamuta. Haa. Gambiyankoolu, wo le ye a tinna n ko Gambiyankoolu palaasoo. Non, palaasoo ye Gambiyankoolu batandi. M maŋ a loŋ muŋ ne mu problème ti. Bari palaasoo ye Gambiyankoo toora. Wallahi. Palaasoo ye Gambiyankoo toora. Haa. Bankoo peresidaŋo, ali ko wo le ka diyaamu ko, niŋ a tara kafu ɲaatonkoo le be diyaamu kaŋ. Ali a jiibe, Bassirou Diomaye Faye niŋ Salabata la sii ɲoo kaŋ. Bassirou Diomaye Faye diyaamuta komu ko, a be diyaamu kaŋ bankoo le tooyaa la. A diyaamuta ko, komu ko ɲaatonkoo le mu a ti. Gambia la peresidaŋo naata diyaamu komu ko niŋ kafu ɲaatonkoo le be diyaamu kaŋ. Wallahi. N ko a ye komu ko niŋ kafu ɲaatonkoo le be diyaamu kaŋ. A keta jaakaloo ti. A ɲoŋ maloo, a ɲoŋ nii kuyaa, a ɲoŋ nii tooroo, a maŋ tara keeriŋ. Wallahi. Haa, Alamaa Ala ye n deemaa, Ala ye ɲiŋ faliɲaa sooneeyandi. Haa. Wallahi. Ala le ye n buloo bendi ɲiŋ fee de, Gambiyankoolu, ŋa a tomboŋ de, bari ɲiŋ maŋ deserve le faŋo, ɲiŋ faŋo ye ke n ko hani kafu ɲaatonkoo ti. Wallahi. Bayiri kiilaa niŋ a la wo darajoo niŋ a la tayituloo bee, a ko a ye a jiki ko, a ye meŋ jiki aniŋ Mansa Tallaa naata meŋ ke i maŋ kiliŋ yaa. So surtout, n na ɲiŋ duniyaa mara ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ i la diinoo faŋo loŋ, i maŋ a fahaamu. Because i ye a loŋ Salabata maŋ a la diinoo loŋ. Macky Sall maŋ a la diinoo loŋ. So niŋ wolu ka loo, i ka i faŋ diyaamundi ko, itelu ye feŋ ne loŋ, meŋ ye a loŋ ko ntolu hadamadiŋolu maŋ a loŋ, i ka i faŋ ne neenee wo la. Wallahi. Bayiri Salabata loota a ko, moo le be sayi la ate nooto, meŋ fonninkeeyaata ate ti. Anduŋ a be ke la NPP nkoo le ti. Allahu akbar. Ala la kuwo boyindi n ye. Woto niŋ Salabata ye a loŋ ko mansayaa ka baŋ ne, luŋ be sii la, i be a fo la former president Gambia, Salabata. I be a fo la former president Sénégal, Bassirou Diomaye Faye. Woto muŋ ne ye a tinna a maŋ kuu kendoo baara, ate a maŋ kuma kendoo fo Macky Sall ye, a ye a fo a ye ko luŋ be sii la ntelu be bo la ɲiŋ siiraŋo kaŋ ne. Luŋ be sii la, moo le be sayi la ntolu nooto jaŋ. A maŋ wo miira. So Bassirou Diomaye Faye la taa jee, a ye a je ko a president maa le taata jee. Aniŋ wo tumoo Macky Sall lafita Ousmane Sonko muta la Gambia, Salabata le ye a feeroo stop. A feeroo dada. aniŋ Macky Sall le denta feeroo la. Senegalinkoolu ye wo kalamuta le ko ɲinnu be lafiriŋ ka Ousmane Sonko arrest Gambia bankoo le kaŋ. Bari wo tumoo fo Salabata maŋ a loŋ ko mansayaa wo be Ala le bulu. Macky Sall duŋ na mansayaa be baŋ na le. A keta ɲaa wo ɲaa, Macky Sall la mansayaa be baŋ na le. Macky Sall be tiyaa gaasoo fayi la Senegal diŋolu kaŋ tumoo i be faa la. Fo Mame Mbaye Niang ne baŋ, a be a fo kaŋ Ousmane Sonko ye suuɲaaroo meŋ laa a la, a maŋ ke tooɲaa ti. Wo Mame Mbaye Niang kiliŋo wo le naata finti ko Ousmane Sonko ye meŋ bee fo a bee mu tooɲaa le ti. Wo le ye a tinna n ko ali ye ntelu Afrika, Gambia niŋ Senegal. Nte maŋ a loŋ misilime siifaa ɲaadiilu be ntolu la bankoolu kaŋ, bari a jaakaloo warata. Ee Ala, Ala mu mansa tallaa ye n deema. Nte ko nte maŋ a loŋ misilime ɲaadiilu be ntolu la bankoo kaŋ. Itelu duniyaa arahamaanoo bee ɲaatiliŋo la. I ko kaari be meŋ fo kaŋ, a be faniyaa le fo kaŋ, a maŋ tooɲaa fo, a be faniyaa le laa kaŋ. Because ko muŋ ne mu, ite be jikiriŋ moo le la meŋ be ite faasaa kaŋ. Ite be laariŋ moo le la meŋ be ite faasaa kaŋ. Yeah, wo meŋ be ite faasaa kaŋ. Ite moo kiliŋo ye naa a loŋ ko kaari meŋ fo tooɲaa le mu, nte le be faniyaa fo kaŋ. A ye meŋ bee fo a bee tooɲaa. Because of i jikita meŋ na wo le taata. Taa de baadiŋyaa ɲiŋ ŋa wo lankandi. Yoo, bari n be lafita meŋ ɲininkaa la. Saayiŋ, Sénégalais diŋo meŋ wuluuta Sénégal, a taata France, walla a taata Amérique. A funtita jee, a ye demonstrationoo ke jee ko kuu le be keeriŋ n na bankoo kaŋ meŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, anduŋ meŋ be peresidaŋyaa, wo le be a saabu kaŋ. Bari wolu maŋ wolu muta, i ye i samba, i ye i arrest, i ye i samba, i ko i be kuu le ke kaŋ meŋ maŋ ɲaŋ na ke la, i be kuu le ke kaŋ meŋ maŋ ɲiiɲaa. I ye i samba, i ye i soroŋ, a maŋ daŋ sorondiroo la, i ka i samba kiitiyo la, fo ka i bail ka taa airport la. Wolu maŋ wo ke de. Because America niŋ Senegal, baadiŋyaa meŋ be i teema, ŋa a miira baadiŋyaa jaŋo le mu de. Hani niŋ baadiŋyaa be i teema, baadiŋyaa jaŋo le mu. Anduŋ hani France fanaŋ, tooɲaa le mu, France le ye Senegal colonize. N maŋ balaŋ wo la. Bari France ye Senegal colonize ɲaa wo ɲaa, niŋ baadiŋyaa mu, Gambia niŋ Senegal le la baadiŋyaa sutiyaata, anduŋ itelu le be naaneeriŋ ɲoo bala tak. So woto itolu le la baadiŋyaa sutiyaata ɲoo la. Bari muŋ ne ye a tinna Faranseelu maŋ Senegal diŋolu muta i ye i arrest ko i be kuu le ke kaŋ i la bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu disrespect, i ye i muta i ye i arrest wo kaŋ? Anduŋ wo kaŋo maŋ bo Faransi la peresidaŋo bulu. Muŋ ne ye a kaŋo bondi Gambia la peresidaŋo bulu? I ye a loŋ hani ali ye Salabata looɲaa jiibee airport, a be Bassirou Diomaye Faye jiitoo batuŋ kaŋ. A ye a buloo ke a kooma, a tajita le, a barata le. Haa. A tajita le, anduŋ a barata le. Parce que i ye a loŋ, Salabata be siiriŋ wo dulaa to, a be a fo kaŋ ko, duniyaa kuu wo kuu niŋ i be jee, i ɲanta a loŋ na ko a ɲanta ka baŋ ne. Muŋ na ate ye wo loŋ? Wallahi ate maŋ wo loŋ. Niŋ a ye wo loŋ nuŋ, biriŋ Macky Sall be tilimbaliyaa kaŋ Ousmane Sonko ɲolu la, a be i muta la, a be i soroŋ na, a be moolu bula la, i be taa la koridaa muta la, hani domoroo a te duŋ na jee. A be finti la a ye taa Macky Sall yaa, a ye a fo a ye ko, moolu le foloota ɲiŋ peresidaŋyaa la, meŋ maŋ ke nte niŋ ite ti. Woto n ɲanta n hakkiloo tu la le ko, ntolu fanaŋ luŋ be sii la m be bo la ɲiŋ peresidaŋyaa la. Anduŋ a si ke noo i be n ke kaŋ ɲiŋ mennu la saama, ɲiŋ le be seyi la i noo to. Ite maŋ a loŋ, nte maŋ a loŋ. Woto i be meŋ ke kaŋ, a maŋ ɲaŋ ka ke. Bari ŋa a miira a ka Macky Sall support a kaŋ. Ali ye a moyi Macky Sall be meŋ ke kaŋ Ousmane Sonko ɲolu la. Hani biriŋ a niŋ Bassirou Diomaye Faye ye i muta i ye i dundi kasoo la. A nene ye a moyi le. Salabata diyaamuta walla kibaaru kayitoolu ye a fintindi ko Gambia peresidaŋo ye Macky Sall kumandi le ka a yaamari ko a be meŋ ke kaŋ a ye sii baŋ a ye a miira, a ye a jiibee. A maŋ wo ke. A maŋ a ke. ECOWAS faŋo muumeo bee, ɲaatonka jumaa le be jee, meŋ ŋa Macky Sall kumandi ka a fo a ye ko, i be meŋ ke kaŋ ɲinnu la teŋ a maŋ ɲiiɲaa, a stop? Ɲaatonka te jee meŋ ŋa a ke, ECOWAS muumeo bee kono tuu. Ɲaatonka kiliŋ te jee meŋ ŋa a ke. So, woto Salabata hakiloo be ɲiŋ ne kaŋ ko, Macky Sall taa le mu wo mansayaa ti, Anduŋ Macky Sall be tu noo la wo mansayaa la, walla Macky Sall lafita meŋ na, wo le be kañee la wo mansayaa la, niŋ a maŋ lafi meŋ na wo te kañee la. Comme ate faŋo ka meŋ fo, ko nte be taa sii la ɲiŋ siiraŋo kaŋ ne, niŋ n bota jee, NPP-nkoo le be sayi la n noo to peresidaŋyaa la, wo le be ke la n noo to palaasoo ɲiŋ to. Ate fanaŋ ŋa wo le jiki. Because i ye i la feeroolu dadaa le, ate la ŋaniyoo mu ɲiŋ ne ti ko, Amadou Ba ɲiŋ ŋa continuer Macky Sall ye meŋ londi. Anduŋ wo le mu ate la hammoo ti, wo le mu ate la miiroo ti. Bari a maŋ ke. I ye a loŋ joŋo ite ka kuu doo miira, aniŋ Ala ka meŋ ke, wolu maŋ kiliŋ. Haa. Wolu maŋ kiliŋ. A ka munta doroŋ kiilaa ye meŋ fo mansa tallaa ye, sallallahu alaihi wasallam. A ko a ye, he, Hindul, nte ye meŋ miira aniŋ Ala ye meŋ ke. Ko astagfirullah, astagfirullah. Comme kiilaa ye meŋ fo Hindul ye doroŋ. A ko Hindul ye ko, nte ye meŋ miira aniŋ Ala ye meŋ ke, wolu maŋ kiliŋ. Hindul, nte ye a jiki jahannama be ite jani la le. Bari yaara ite mu arijanna diŋo le ti. Anduŋ wo tumoo Hindul maŋ tuubi foloo. A ko a ye nte faamaa yeloo niŋ moo wo moo yeloo jakaseeta, ite be duŋ na arijanna le. Bari i maŋ a je Hindul naata tuubi, a keta misilime kende baa ti. Haa. So, mansa tallaa, i maŋ meŋ jiki doroŋ waati wo waati mansa tallaa, i maŋ meŋ jiki meŋ to, mansa tallaa karoo le fintindi wo maariwo to. Haa.